Frou a geseente Chrëschtdeeg hei aus dem Studio vum Doc live, wou mer den Urbi et Orbi Seege vum Poopst iwwerdroen zu Roum, deen an zwou Minutte wäert ufänken. Ech si frou Iech dëst Joer bei besseren Ëmstänn ze begréissen, wat d'Corona-Restriktiounen ugeet. Déi lescht Joren, 2020, 2021, waren och d'Feierlechkeeten zu Roum vill méi ageschränkt. An dëst Joer, bal 3 Joer dono, no dem Ausbroch vun der Pandemie, kënne mer elo erëm a vill méi einfachen Ëmstänn Chrëschtdag feieren, zu Roum, elo grad an der Kathedral, wéi der vläicht gesinn hutt, an och an alle Plazen am Land. Mäin Numm ass Patrick Müller, ech si Generalvikar an ech si frou fir eis duerch dës Feier elo ze féieren an ze begleeden, wou de Poopst awer mat enger grousser Trauregkeet wäert schwätzen. Hien huet schonn am Laf vun dëser Woch an de Medien e puer Mol gesot, dat hei géif en traurege Chrëschtdag ginn, e Chrëschtdag, dee vum Krich am Schiet steet, ein Kriegsweihnachten, wéi d'Vatican News et iwwersetzen. No der Pandemie vum Corona si mer an d'Kris vum Ukrain-Krich komm, zënter Februar 24. Iwwer 300 Deeg, wou eppes erëm méiglech ginn ass an Europa, wat ee gemengt huet, wat net méi kéint stattfannen. De Poopst hat e gréisseren Interview um Canale Cinque ginn an do gouf e gefrot, wat en sech da géif wënsche fir Chrëschtdag. E sot direkt, Fridden an der Welt. An tatsächlech ass hien vum éischten Dag un, wou dee schreckleche Krich an der Ukrain ugefaangen huet, perséinlech domadder befaasst, fir géint dee Krich virzegoen, mat friddleche Mëttelen. Am Krich kann een nëmmen alles verléieren, am Fridde kann een alles gewannen. Hei kënnt de Poopst mol rëm op der grousser Loggia am Péitersdoum, nodeem en och gëschter um hallwer 8 schonn Chrëschtmette gefeiert huet. E stralendem Sonneschäin, 13 Grad zu Roum. Och hei zu Lëtzebuerg ass virun e puer Minutten hei beim Studio d'Sonn opgaang. Vläicht kann dat awer en Zeeche sinn, dass d'Liicht vu Chrëschtdag och duerch dëse Moment, dee mer elo zesumme wäerten erliewen, En Hoffnungsschimmer, e Liicht vun Hoffnung kann an eis Welt an an eis Häerzer eraginn. Den zweete Mäerz hat de Poopst direkt opgeruff, fir e weltwäiten Dag vu Gebiet a Faaschte fir de Fridden ze maachen. Awer schonn den Dag nom Ausbroch vum Krich ass en perséinlech. Ech an d'russesch Ambassade gaang, wat nach ni do war. E Poopst, dee bei de russeschen Ambassadeur beim Hellege Stull higeet an gesot huet, heen wär disponibel fir mam Putin ze schwätzen, fir eng friddlech Léisung ze fannen. D'Äntwert war, datt dat de Moment net néideg wär. Mee d'Opriff zum Fridden an zu Verhandlungen huet de Poopst all Sonndeg a sengen Angelus-Usproochen ëmmer erëm widderholl. Dëst Joer sinn erëm Zéngdausende vu Leit op der Péitersplaz dobei. A si gespaant op dem Poopst seng Botschaft, déi mer elo wäerten héieren. Cari fratelli e sorelle di Roma e del mondo intero, Léif Bridder a buon Schwësteren vu Natale! Roum a vun der ganzer Welt, e froue Chrëschtdag, e gudde Il Chrëschtdag. Signore Gesù, nato dalla Vergine Maria, porti a tutti voi l'amore di Dio, Den Här Jesus, sorgente dee di vun der fiducia e Jongfra di Maria speranza, gebueren e ass, porti insieme il dono della pace, bréngt iech che alleguerte gli seng frou angeli Noriicht, annunziarono ai pastori di d'Geschenk Betlemme, vum Gloria a Fridden, Dio nel più alto dei cieli sou wéi e en sulla terra den Hierden um pace Feld gesot agli gouf, uomini che egli ama. Ehre dem in der Höhe, Gott in Questo der giorno Höhe di und festa Friede den voltiamo lo Menschen auf der sguardo a Erde. Betlemme. Il Signore viene al mondo in una grotta ed è adagiato De in una Jesus kënnt op mangiatoia d'Welt per gli an animali, enger Grott, an enger perché i Krëpp, suoi genitori non hanno potuto trovare un alloggio, well seng Eltere malgrado per Maria keng fosse Plaz ormai konnte giunta l'ora fannen del parto. dobannen. E viene tra noi nel silenzio e nell'oscurità della notte, E kënnt bei eis perché il an Verbo di Dio non ha der bisogno di Stëllt, riflettori an der Däischtert vun né der del Nuecht. clamore delle voci umane. Egli stesso è la parola che dà Hie senso selwer ass d'Wuert, all'esistenza. Lui è la luce che hien ass rischiara il cammino. d'Liicht an de Wee, Veniva nel déi mondo eis de la Wee luce vera, weist. dice il Vangelo, quella che D'Evangelium seet eis, hien illumina ass ogni uomo. das wahre Licht. Gesù nasce in mezzo a noi. De Jesus E Dio con noi. kënnt op d'Welt matzen ënnert eis. Viene per accompagnare il nostro vivere quotidiano, Hie per kënnt fir eisen condividere Alldag ze tutto con begleeden noi, a fir alles mat eis gioie ze e dolori, deelen, speranze e Freed, inquietudini. Néit, Viene Ängscht, come bambino Schmierz. inerme, Hie kënnt nasce als e Jong, deen al ouni freddo, Waffen ass. povero tra i Hie poveri, kënnt op d'Welt am Kalen, bisognoso di tutto. Aarmen ënnert deenen Aarmen. Bussa alla porta del nostro cuore per trovare calore Hien e riparo. klappt un eis Dier, fir datt d'Diere vun eisen Häerzer E come i opginn. pastori di Betlemme lasciamoci avvolgere dalla luce e andiamo a vedere il segno che Dio ci ha dato. Loosse mer eis vun deem Liicht Vinciamo il beréieren torpore del an sonno dat Zeeche, spirituale wat Gott eis gëtt, e le false entdecken. immagini della festa che fanno dimenticare chi è il festeggiato. Mir däerfen net Usciamo vergiesse, dal wien hien ass, frastuono che mat all deene anesthetizza Biller, il déi mer ëm cuore e Chrëschtdag ci gesinn an induce a héieren. preparare addobbi, regali, più che a contemplare l'avvenimento. D'Geschenker Il si Figlio di schéin, Dio awer se nato däerfen per net noi. dat iwwerdecken, dat grousst Geschenk vu Gott, dass säi Fratelli e Jong sorelle, Mënsch ginn ass. vogliamoci a Betlemme, dove risuona il Loosse mer primo eis vagito del Bethlehem Principe della pace. zouwenden, wou de Prënz vum Kind Sì, perché lui Fridden stesso, gebueren Gesù, ass. lui è la nostra pace. Hien ass eise Fridden. Quella pace che il mondo non può dare E Fridden, deen e che d'Welt Dio net ka Padre ginn. ha donato all'umanità mandando nel mondo suo figlio. Gott de San Papp Leone huet Magno eis e geschenkt ha a sengem Jong. un'espressione che nella concisione della lingua latina riassume il messaggio di questo giorno. Natalis Domini, Natalis est pacis. Il Natale del Signore è il Natale della pace. De Chrëschtdag vum Herrgott ass de Chrëschtdag Gesù vum Cristo è Fridden. anche la via della Dat pace. ass d'Botschaft vun haut. Egli con la sua incarnazione, passione, morte e risurrezione Mat senger ha aperto il Menschwerdung, passaggio da un mat mondo senger chiuso, Passioun, mat oppresso senger dalle tenebre Resurrektioun, dell'inimicizia e dalla guerra, a un mondo aperto, libero di vivere nella fraternità e nella pace. huet eis an d'Matbridderlechkeet Fratelli e sorelle, ageféiert, entgéint seguiamo all questa Gewalt. strada. Ma per Loosse mer poterlo fare, dës per essere in Strooss grado di camminare huelen, dietro Gesù, dobbiamo hannert Jesus spogliarci goen dai pessi che ci intralciano e a ci mat all tengono deem bloccati. eis, E vun all quali deem eis sono lass maachen, questi wat eis hënnert pessi? op deem Wee ze goen. Che cos'è questa zavorra? Sono le stesse passioni negative che impedirono al Wat ass re dat, wat Erode e eis alla sua ewechhält vun corte him? di riconoscere e accogliere Et la sinn déi nascita di Gesù, Passiounen, déi eist Häerz verschléissen, cioè fir wierklech ze l'attaccamento al erkennen, wat potere an der Gebuert vum e al Jesus denaro, geschitt ass. la superbia, l'ipocrisia, la menzogna. Unhängegkeet un d'Geld, Hochmut, Questi pessi Passioun, impediscono Leidenschaften, di andare a déi Betlemme, eis escludono op dalla déi falsch grazia del Strooss Natale féieren. e chiudono l'accesso alla via della pace. Déi Passiounen do schléissen eis Dieren, fir op de Wee vum Fridden ze goen. Vill Kricher lafe weider. Loosse mer drun denken, datt et Chrëschtdag, Gebuertsdag vum Jesus ass, de Chrëschtdag vum Fridden. Quello dei bambini che in ogni parte del mondo anelano la pace. Loosse mer och an dësem Kand zu Bethlehem all un déi Kanner denken, déi an der Welt gebuer ginn am Fridden, déi Fridde brauchen. Mir denken awer och un all déi, déi an der Ukrain am Däischteren, am Niwwel, am Kalen, an der Aarmut liewen. Den Härgott wëllt, dass mir spontan Geste maachen vu Solidaritéit, dass mer derzou bäidroen, dass d'Waffe solle roueg sinn an ophale mat schéissen. Leider lauschteren vill déi, déi dat kënnte verhënneren, eng aner Logik, d'Logik vun der Welt, Muecht. Ech wëll awer och un aner Plazen an der Welt denke wéi Syrien, wou och weiderhi Krich ass. Am Hellege Land, an Israel, wou och Gewalt weider geet, wou vill Mënsche verwonnt an ëmbruecht goufen. Datt se den Dialog erëm ophuelen an d'Vertrauen een an deen anere gewënnen, déi verschidde Parteien, amplaz sech ze bekrichen. Denken un all déi Gemeinschaften am Mëttleren Osten, dass si och duerch déi Gebuert vu Jesus Christus, déi mer haut feieren, un e matbridderlecht Zesummeliewen erënnert ginn, dass se sech erëm nei solidaresch mateneen zesummefannen. International soll d'Kraaft vun der Bridderlechkeet Iwwerhand huelen. E friddlecht Zesummeliewen amplaz Begegnunge mat Gewalt. Ech denken un de Jemen, och am Iran, wou ganz vill Blutt vergoss gouf. Ech ruffen all déi politesch Autoritéiten op an all Mënsche vu guddem Wëllen, dass se dozou bäidroen, d'Tensiounen ze pazifizéieren, déi et gëtt. Denken och un d'Populatioun vun Haiti. Déi ëmmer erëm vill ze leiden huet. Dësen Deeg ass et schéin, sech ronderëm en Dësch ze fannen, zesummen ze fannen. Loosse mer net de Sënn vu Bethlehem, dat heescht Haus vum Brout, vergiessen. Grad déi, déi kee Brout hunn, Kanner. A wa mer an dësen Deeg vill Suen ausgi fir Iessen, wëlle mer net domadder iwwerdreiwen an déi denken, déi näischt hunn. Och an Afghanistan an anere Länner ass grousse Mangel. Vill Mënsche leiden Honger. A grad d'Länner, déi schonn, wou d'Populatioun scho leit, ginn nach vill Suen ausgi fir Waffen. Loosse mer eis alleguerte fir de Fridden engagéieren. Fir datt d'Iessen en Instrument vu Fridde gëtt. Denke mer un déi Familljen, déi am meeschte vum Liewe blesséiert sinn, an enger Zäit vu enger ekonomescher Kris. e mancano nel necessario per vivere. Deenen dat Néidegst zum Liewen dacks feelt. Cari fratelli e sorelle, Léif Bridder a oggi come Schwësteren. allora Gesù, la luce vera viene in un mondo malato di indifferenza, brutta Haut malattia. kënnt Jesus mat sengem Liicht Indifferenza an che non d'Welt, lo wou accoglie, ganz vill Indifferenz, anzi lo Gläichgültegkeet respinge, ass, come accade a déi molti een deen stranieri, aneren o lo unhuelen ignora, verhënnert. come troppo spesso facciamo noi con i poveri. Non Mir iwwersinn dimentichiamoci déi oggi Arem dei tanti dacks. profughi e Mir wëllen och net rifugiati che d'Refugiéë bussano alle nostre vergiessen, porte in cerca déi di un eis conforto, Diere klappen, calore e cibo. fir Non Wäermt dimentichiamoci an delle Iessen ze marginati, kréien. delle persone sole, degli orfani, degli Mir denken och un anziani, déi Mënschen, déi eleng sinn, saggezza di un popolo, d'Weesekanner, déi che Eeler, rischiano di finire scartati, dei déi carcerati che riskéieren, guardiamo solo per i loro abandonnéiert ze errori sinn an ze e non stierwen, come esseri umani. net wéi et engem Mënsch senger würdeg ass. Fratelli e sorelle, Betlemme ci mostra la semplicità di Dio che si rivela non ai sapienti e ai dotti, ma ai Bethlehem piccoli, weist eis, dass a Gott chi ha il sech cuore net deene puro e Gescheiten, aperto. deene Groussen an deene Räich E come i weist, mee deene pastori klengen an andiamo deenen anche noi einfache senza Mënschen. indugio. Lasciamoci stupire Loosse mer eis dall'evento frappéiere impensabile di Dio che si fa vun uomo där per la Einfachheet vu nostra Gott, deen sech salvezza. kleng gemaach huet, fir eis Colui d'Heel che è ze fonte di erschafen. ogni bene si fa povero e chiede in elemosina la nostra povera umanità. Hie mécht sech Lasciamoci als commuovere dall'amore een di Dio. Heeschemann, Seguiamo Gesù che si è spogliato della sua gloria dee per seng farci partecipi della sua pienezza. Herrlechkeet ofgeluecht huet, Buon fir Natale a wéi en tutti. Heeschemann ze ginn, fir eis Mënschen op de Wee vun der Rettung ze bréngen. E gudde Chrëschtdag fir iech all. Voilà, eng beandrockend, engagéiert, perséinlech Ried vum Poopst, déi eis net gläichgülteg ka loossen oder soll loossen, mee déi eis elo mat dem Seegen vum Herrgott soll Angelus Domini zu nunciavit Chrëschte Mariae. Et maachen. concepit Spiritu Sancto. Elo Ave mam Maria, Gebiet gratia plena, den Dominus tecum, Angelus, benedicta dee tu in mer mulieribus un et mat Mutter benedictus Gottes fructus ventris tui, riichten, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro dass si nobis eis och an deem peccatoribus, Geescht bestäerkt. nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi Siehe, ich secundum bin die verbum Magd des tuum. Ave Herrn. Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc Jetzt et wie in in hora der Stunde mortis unseres nostre. Amen. Todes. Amen. Et verbum caro factum Und est. das Et Wort ist Fleisch habitavit in geworden nobis. Ave Maria, und hat gratia unter plena, uns Dominus gewohnt. tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Gentris. Ti digni efficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tua, quae sumus Domine, mentibus nostris infunde, ut che angelo annunziante, Christi Filii Herr, Tui, du wolltest deine incarnatione Gnade in unser cognomine, Herzen per eingießen, passionem damit eius wir ad durch die crucem, Botschaft des per Engels die resurrectionis Menschwerdung gloriam Christi, deines perducamur. Sohnes, Per erkannt onden haben, Christum durch Dominum sein nostrum. Leiden und Kreuz zur Amen. glorreichen Gloria Patri et Auferstehung Filio et geführt Spiritui werden, durch Sancto. denselben Sicut Christum, erat in unseren Herrn. principio et Amen. nunc et semper, et in saecula saeculorum. Gloria Amen. Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula Wir wollen auch saeculorum. Gebiet für die Amen. Gloria Patri et Verstorbenen, Filio et Spiritui Sancto. nur dem Sicut erat dreifachen in principio et Gloria nunc et Patri. semper, et in saecula saeculorum. Pro Amen. fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luce a Teis. Requiescant in pace. Amen. Herr, lass sie ruhen in Frieden. Amen. Il Santo Padre Francesco a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono la sua De Poopst benedizione François wäert elo a all mezzo deenen, déi della op der radio, Péitersplaz della present sinn, televisione e awer och delle all déi, altre déi iwwer tecnologie di Televisioun, comunicazione, Internet, concede Radio verbonne sinn, l'indulgenza plenaria vollkommenen nella forma Ablass ginn, stabilita dalla Chiesa. ënner deenen übleche Bedingungen, Preghiamo Dio mat deem Onnipotente Seegen, dee kënnt. perché conservi a lungo il Papa Loosse mer a guida bieden den della Herrgott, Chiesa dass en de Poopst e conceda nach laang pace e an unità sengem alla Déngscht Chiesa erhält. in tutto il mondo. Dat ass d'Virspan vun dem Seegen Urbi et Orbi, der Stad Roum an der ganzer Welt zougewannt. Sancti Apostoli Petrus et Paulus, Hunn da fir d'éischt d'Apostele Péitrus a Paulus, déi zu Roum begruewe sinn, déi Märtyrer, ugeruff ginn, datt si fir eis Fürsprooch aleeën. Maria, den hellege Michael, och si ginn ugeruff, fir hir Fürsprooch fir eis anzeleeën. Et dimissis omnibus peccatis vestris, perducat vos Iesus Christus ad vitam aeternam. Jesus Christus soll eis an d'éiwegt Liewe Indulgentiam, féieren. absolutionem et remissionem omnium peccatorum vestrorum, spatium vere et fructuosae penitentiae, cum semper penitens, et emendationem vitae gratiam et consolationis Sancti Spiritus, et finalem perseverantiam in bonis operibus tribuat vobis omnipotens et misericord Dominus. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descenda super vos et maneat semper. Amen. Voilà, wéi ëmmer ginn d'Leit dann hiren Emotiounen och Raum. Eng Begeeschterung trotz enger traureger Situatioun fir ee Mann, dee grousse Rayonnement huet, e Poopst, dee ganz engagéiert ass am Fridden an op villen aneren Niveauen, deen elo fir d'zéngte Kéier op Chrëschtdag hei den Urbi et Orbi Seege gespent huet. D'nächst Joer ginn et den 13 Mäerz 10 Joer, datt en zum Poopst gewielt gouf. Wat an deem Kontext vum Ufank nach eng Kéier vläicht interessant ass, dat ass, datt de Poopst jo de Putin wéilt begéinen, mee en do eigentlech e Refus krut, obschonn de Poopst selwer de Putin dräimol am Vatikan zu enger Privataudienz empfaangen huet, 2013, 2015 an 2019, an och elo weiderhin op ass fir eng Begéignung, fir am Gespréich ze bleiwen, fir de Fridden iwwert dee Wee ze fannen. Kuerz viru Chrëschtdag huet de Poopst François och e Recueil publizéiert mat all sengen Usproochen iwwer de Fridden an der Ukrain an nennt dat Buch, et wär eng richteg Enzyklika, e Rondschreiwen fir de Fridden an der Ukrain an an der ganzer Welt, wéi et bannen am Deckel steet. Géif säi Ruff gehéiert ginn an déi vill Gebieder vun de Chrëschten an dëser Zäit ganz besonnesch. An och am Virfeld vum Weltdag vum Fridden, deen haut enger Woch den éischten Januar jo ass, deen ënnert dem Motto steet, Niemand kann sich allein retten. Do geet et och an deem Message vum Poopst ëm Weeër vu Fridden, déi mer gemeinsam solle goen a sichen. De Virowend, 39 Dezember, Silvester, wäert de Poopst och am Péitersdoum eng Vesper halen, um 5 Auer mat Te Deum, fir trotzdem wat alles geschitt ass, Merci ze soen fir dat vergaangent Joer. Och muer, den 26 Dezember, Stephansdag, Stiefesdag, wéi mer op Lëtzebuergesch soen, wäerten och am Angelusgebiet weider och fir de Fridde bieden an der Ukrain an op villen anere Plaze vun deenen der e puer virdrun an der Usprooch ernimmt huet. Viva il Papa, ruffen se, de Poopst soll nach laang liewen. 17 Dezember hat en Gebuertsdag, 86 Joer, wann ech mech net ieren. Awer wéi och eise Kardinol Jean-Claude Hollerich, deen en an deene leschte Méint zimlech dacks gesinn huet an Audienzen, well hie jo de Generalrelator vun der Synod ass, sot, géif en sech eigentlech bei gudder Gesondheet a gudder Déng an engem gewësse Sënn fannen. Ganz opmierksam fir all dat Leed, wat an der Welt geschitt, an och besuergt ëm d'Eenheet, wat jo och an der Synod, dem gemeinsame Wee, dee mer als Katholiken, awer och als Chrëschten an iwwer d'Reliounen eraus mat der ganzer Mënschheet zesumme mat Jesus Christus ginn. An deem Sënn si mer eng Famill als kathoulesch Kierch, als Chrëschten, awer och als Mënschen, déi an deem gemeinsamen Haus, wéi hien jo och besonnesch am Geescht vun der Enzyklika Laudato Si seet, ënnerwee sinn. Eng Welt, déi eis geschenkt ass, alleguerten, wéi en Haus, wou mer alleguerten dra wunnen, wou mer Verantwortung droen a wou mer och do zesumme musse suergen, dass d'Ëmweltschied net nach méi grouss si wéi se scho sinn, mee mat engem gemeinsamen Effort reduzéiert a limitéiert ginn. Et ass wierklech e Poopst, dee grad och mat deene Sujete vun der Erhalung vun der Schöpfung, vum Fridden, vum Zougoen op déi, déi um Rand vun der Gesellschaft stinn, weltwäit e ganz groussen Uklang an och ganz vill Respekt, mengen ech, kritt vu Mënschen, déi op hie kucken an hoffen, dass seng Wierder vu Fridden, vu Respekt, vun Opmierksamkeet vis-à-vis vun der Natur an de Mënschen, deene Schwaache grad, dass e grad dee Poopst ass, deen och den Herrgott eis an dëser Zäit schenkt, fir zesumme mat der ganzer Mënschheet e Fridden ënnerteneen, Fridde mat der Ëmwelt kënnen ëmmer méi erbäizebréngen. Och beandrockend war, dass an der vergaangener Woch elo de Poopst och erëm zwee vu senge Kardineel an d'Ukrain geschéckt huet, fir do och konkret Hëllef ze leeschten. De Kardinol Krajewski als Leader vum Dicastère vun der Barmhäerzegkeet, vun der Charitéit, dee gehollef huet, dass iwwer d'Grenz vu Polen eraus och Hëllefsgidder kënnen an d'Ukrain ukommen an och bei deene Mënschen, déi se wierklech brauchen. Dat ass fir d'zweet scho, wou hien op d'mannst dohinner geet. An dat op en Opruff, deen de Poopst an der Mëtt vum dësem Mount Dezember bei enger Generalaudienz gemaach huet, fir d'Ukrain ze spenden, konkret Thermokleedung. Saachen, déi d'Mënschen elo grad an deem kale Wanter och an der Ukrain brauchen. A säin Appell, deen hat e grousse Succès an déi Gidder sinn am Moment och an dëser Woch ënnert der Opsiicht vum Kardinol Krajewski ukomm. Mir kommen esou lues op de Schluss vun eiser Iwwerdroung. Mir héieren d'Glacke vu Roum nach. Déi sollen och déi Botschaft vu Fridden iwwer d'Grenze vum Vatikan, vun Italien, vun Europa an d'ganz Welt erausbréngen, awer och an eis Häerzer. An dofir wëll ech schléisse mat engem Wonsch hei aus dem Studio vum Doc un Iech alleguerten, dass de Fridden an Ären Häerzer ass, an Äre Familljen, an dass och jiddwereen op sengem Niveau Verantwortung iwwerhëlt, fir dass dem Herrgott säi Räich, wat e Räich vum Fridden an der Gerechtegkeet ass, ka wuessen. Frou a geseente Chrëschtdeeg an méi e glécklecht neit Joer 2023.